an ar ó víris ardéir. Bhí rudí ionteach sífil. Bhí arscoil dridse agus bhí coscar heiste th léir. Bhí altar agus doctor ag obair bháidín go hithe agus éiad faoi bhrú ag tuairt aire dóibh súd a bhí sin. Níor haitsin an trefse sin le mar carbe. Bhí mar dheasca, bhí mar chuid ibre deanta trí géalaigh. Bí mo amí agus mo iadí mo bhunscoile, ach níl ard is focail géalaigh acu. Chuir an munscoil obair sa gcínar lína agus bíú fís gléiceanna an leis an ráin coppla ars lá. Bhí grúpaí léithreachta ó gcínar lína agus dúsáid an munscoil apanna le codúlinn le mata agus leis an léithreacht. Bhí mé sasa in obair dheanna mar níú an dar ré agam. Bhí an farc sugarthe dridse agus níú mu jabal de buaid in ar garde. Bhí díon glasá anlan an. In dhé bliana, bhí me drasir scoil. Bhí mé an eice le mo char sa ráing nar bhris mo bhunscoil a nucht be bhasa ria. Bhí an víris ar aonaí ar scoil. Chuir mo bhunscoil scarte mo amí agus thuí mo dháile. Dúirs mo amí gur sé ionteach de mar gur tinne sig seacht ar aonaí agus bhí daoine ag fáil bhás ar fun doin. Níor ada gur táisteáthe ar fáil do bhunscoil na háite. De réir céile, sa déir, thocaí rudí síos. Bhí mé ionteach sásta le bheith arás ar scoil. Bhí sé deacair le bheith sáile mar gheall nach digla má cáirde nó mo bhunscoil a aice.